Историксемпе археологсем хальхи чӑвашсем пурӑнакан хӑш-пӗр вырӑнта ӗлӗк-авал мӑкшӑсемпе ирҫесем пурӑннӑ теҫҫӗ. Чӑнлӑха шыракан ӑсчахсем паянхи кун та ҫакна ҫирӗплетекен тӗслӗхсем тупса палӑртаҫҫӗ. Вӑрнар районӗнче вӗсем 1800 ҫул каяллахи вилтӑприсем тупса тишкернӗ. Вӑрнартан 10 ҫухрӑмран ытла мар вырнаҫнӑ Мӑньял Хавас. Ун таврашӗнчи ҫӗре археологсем 6 ҫул каялла тӗпчеме пуҫланӑ. Вырӑнти таврапӗлӳҫӗ ӑнсӑртран асӑрханӑ пӑхӑр япаласем шыравҫӑсене те кӑсӑклантарнӑ. Ҫын ҫӳллӗшӗ чухлӗ ҫӗре чавсан кунта пирӗн эрӑри иккӗмӗш-виҫҫӗмӗш ӗмӗрсенчи вилтӑприсем пулнине ӑнкарнӑ. 1800 ҫул каяллахи вилесем мӑкшӑпа ирҫе халӑхӗн несӗлӗсем тесе шутлаҫҫӗ археологсем. Кунта вилтӑприсенче эпир арҫынсене пытарнине тупрӑмӑр. Малтанхи ҫулсенче вӗсем арҫынсем пирӗн сахалтарахчӗ. Кӑҫал пирӗн ҫак вилтӑприсенче хӗҫсем тупрӑмӑр. Меч тетпӗр вырӑсла ӗнтӗ. Сӑнӑсем, наконечник копья, пуртӑ пӗр вилтӑпринче тупӑнчӗ. Эппин, кунта Вӑрҫӑ хатӗрӗсем вӑрҫӑсем пулса иртнӗ, воинсене тупрӑмӑр теме пулать. Тимӗре тутӑх ҫиет пулсан пӑхӑр чылай ҫирӗпрех. Унран тунӑ ҫуй кӑралӗсемпе танах капӑрлӑхсем те аванах сыхланса юлнӑ. Хӗрарӑма пытарнӑ шӑтӑксенче, калӑпӑр, ҫиччӗре яхӑн шӑрҫа ярӑмӗ тупнӑ. Сӑран пиҫиххи, тумтир, пушмак ҫӑртисемпе пӗрлех леш тӗнчере усӑ курмалӑх чӳлмек тавраш асӑрханӑ. Пӗтӗмӗшле илсен пурте ҫакӑ халӑхсен аслӑ куҫӑмӗччен ӗмӗре яхӑн ҫак тӑрӑхра финпа угрсен таврашӗ тӗпленнине пӗлтерет. Здесь есть несколько Ҫак тӑрӑхра Кӳстӳмӗр е Шӗнер ялӗсем тӗлӗнче авалхи хулашсем пур. Кунта 20 ҫухрӑмра пурӑннӑ ҫынсем ҫакӑнта килсе пытарма пултарнӑ паллах. Пурне те вӗсене ҫӑка хуппипе чӗркесе вырттарнӑ. Кӑҫалӑха шырав ӗҫӗсене вӗҫлеҫҫӗ археологсем. Мордва Республикинчен ятарласа ҫитнӗ ӑсчахсемпе студентсем Чӑвашра тупнӑ еткере тишкермелӗх пур теҫҫӗ. Тепӗр ҫул таврӑнса истори анине тепӗр хут сухаласшӑн вӗсем. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Елена Гальперина, Андрей Шоклев.